Hello guys, tesa hain rokno lam sogo phung kaham joton ono thai ani ketal video ono rokno joton ono lam sogo tabo ang kese boro thangan rokno phunu goi tong nai tone guys soy akare asa kenu ko joton kaham to phungni danta heko tini phungo mo songjaknai mono songnai engke tebo khak nai tabo man tebo khongnai rokno ang kholbega guys ani office surung thang kanai dang tamu khang nai ko Iko मेरा भी ऑफिस शुरू हो गया फाइनली को तबो के आं खागो न तंगो बट नातो के मा खागो आसुक बांग मांगया खो थाइमानि कम खो गाय खो तकसा नुखा अमके के सिकोने बगामन खागलिया गाइस तबो नाया न तबो यांगो के इको नाइदि कैसा मान खा मोटा मोटी कोतर नमो के चाथक द्रो Kan kusukma hamya ko tabu bo guys norok na pui lawo no saka ani kusukma ni hamya ko totara kongrani bagoi ngo hingke ani amai ko amoi kong khagoi tongko jingaro khagoi tongko yango hingke ang kaisa khagoi na kha ma khagbe kangke tabu hingke ang khagoi tongo iko jinga kotal tin no first time khagoi tongo taklai bo sor kotal ni kono dino pono khaya ko tin no poila first khagoi tongo guys mo hingke cinemo pura nogo kamune local no mono hingke song na di finally tabu kusung khagoi pa katinis salo chungo sok seman chu mit kunthong norok nokhna hingke yango hingke denta chin yango hingke dugi boi no saimi anorok na yango tamo hinoi tong hingke baksa hingke denta hino chung tabu amono bo phungni bag khonloi na nai mane thui na nai iko yango kusukman ni hamyani bago kesa narobe kok sawo interesting maya ang tongo iko na di guys oro kobangma tongmani ang asta khagoi mane phuyoi tongo tamo hingke buti chana hingke ekdom first class hingke tini phungni buti hingke amono khaina hinoi wansugoi tongo tini phungo hingke chung denta buti khainai diboro hingke obo sabji mane jingarok chajak koi mano ta phungo denta chanani bagoi ko denta phui ma tongo chini yang hingke dugi no rona ang bare bare no sawoi tongo guys ngino rani video no chajak kang kang ke subscribe kai like share comment khainam tapuk di guys hingke norok ni bagi ang tebo je mansak video content kaham to try khai tongo hai pono time ni kisa problem tongo guys iko hingke naina di ko ang pura sukman hingke ang busu jarote mo khana rong asibino ang busu jarote mane dalo khol khana rong tabuno ko thang phunuk sina busu kubang mang kha busu khana rong phunugano ang tabor kisan jaga siko hai pono rong phunugano tam tamang khol katini phungni nah di busu kubang mang kata bu, dalo mang sih,